Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik, aga kareba? Mammuareki pada engka madeceng, madising, salama, nennia to siruntu si paimeng ri lalenna appaggurung bahasa Ogi. Yargi makkedaki belajar bahasa daerah Bugis. Dan pada saat ini, kita akan mempelajari halaman 36 sampai 37, latihan 3, membaca pemahaman dari buku Appaggurung Bahasa Ugi, karangan dari Maulinda Abri, S.Pd., M.Pd., dan Doktor Haji Kembong Daeng, M.Hum. Mari kita doakan kepada mereka berdua diberikan kesehatan dan umur panjang, sehingga mereka terus berbakti dan berkarya untuk bangsa, khususnya dalam bahasa Bugis. Oke, adik-adik, selanjutnya kakak terus tak henti-hentinya mengucapkan banyak terima kasih kepada adik-adik yang telah memberikan dukungan kepada kakak Rubas Pakampi dengan cara me-like dan men-subscribe seluruh pembelajaran yang kakak telah tampilkan di channel ini. Oke, adik-adik, bagaimana persiapannya untuk hari ini? Siapkan buku, buku tulis, dan pulpen, karena hari ini kita akan membahas soal latihan halaman 36, yaitu membaca dan pemahaman. Bagaimana, adik-adik? Kita langsung saja ya. Let's go. Membaca pemahaman. Ya, ini silakan dibuka buku adik-adik halaman 36. Halaman 36, membaca pemahaman. Oke, adik-adik, mari kita bersama-sama mempelajari dan membaca dengan seksama, ya. Oke, judul dari bacaan ini iyanaritu Ana'-ana' Makessingnge ri Padanna Tau. Jadi, judulnya adalah Ana'-ana' Makessingnge ri Padanna Tau. Oke, paragraf pertama. Ri seddie wanua, engka seuwa ana'-ana' sana' kessinna ri padanna rupa tau. Iyaro ana'e de' napura napeddi-peddiki nyawana indo'na, ambo'na, silessurenna, pada topa ri silonna. Napuji, natulung padanna tau. Paragraf kedua. Oke. Pura seddi wettu. Pura seddi wettu. Nasiruntu sibawa tau toa. Iyaro tau toae maitani melo mallimbang malliweng, naekia mitau'i saba' maega kendaraang lao lisu. Maega muto tau lao lisu. Mitatai. Naekia degaga maelo tulungngi. Iyae lapung ana'-ana' massi nyawana mitai lapung tomatoa. Natulunni tomatoae mallimbang malliwe bata tana. Paragraf ketiga. Pekkoniro caritanna ana'-ana' makessingnge ri padanna rupa tau. De' napile-pilei tau maeloe natulung. Jaji, rekko makkita Makkitaki. Jaji, rékko makkitaki, iyaré'ga siruntukki tau parellu ritulung, kitulungngi namutoni dé' kissengngi, nasaba idi rupa tauwé parelluki sikamaséang sibawa sipakatau. Iyanaro bacanna pemahaman halaman 36. Oke, adik-adik, kita lihat ada juga latihannya. Setelah kakak dan kita semua menyimak dan membaca halaman 36, ada latihannya. Mari kita lihat secara seksama. Ya, nomor siddi. Bacai madeceng, baca madeceng-deceng akbacangnge engkae riase nainappa baliwi pakkutanae engkae riawa. Artinya, bacalah dengan baik bacaan di atas, kemudian jawablah pertanyaan di bawah ini. Ya. Kita telah membaca bersama-sama bacaan ini. Ya. Oke, sekarang kita akan jawab bersama-sama bagian A. Nomor siddi, aga pokokna iyaro caritae ri laleng abacangnge? Yang dikatakan pokok cerita adalah judul. Ya, jadi yang ditanyakan di sini adalah apa judul dari bacaan tersebut. Jadi kalau menurut kakak, jelas sekali judul itu biasanya ada di atas, paling atas suatu bacaan dan biasanya ditulis dengan huruf tebal. Ya, jadi kakak tandai di sini dengan stabilo warna kuning ya, yaitu Ana'-ana' Makessingnge ri Padanna Tau. Itulah jawaban dari bagian A. Oke, adik-adik, mudah kan? Magampang toh? Alhamdulillah. Iko magguru mokki adik-adik, insya Allah malomo tarisseng, malomo taisseng agguruangnge. Nomor 2 atau bagian B. Bagian B. Iga tau natulung iyaro anana'e? Kalau bahasa Indonesianya, siapa yang ditolong si anak? Ya, siapa yang ditolong? Berdasarkan bacaan, yang ditolong anak-anak, iyaritu sang nenek, tomatoa. Mana tadi ya? Mana tadi? Oh, tomatoa. Jadi jawabannya di sini adalah tomatoa. Ya, tomatoa. Kemudian bagian C. Magai namitau mallimbang lapong tomatoa? Tomatoa mitau mallimbang nasaba maega oto mallao lisu. Ya. Ini kitab ini ada di paragraf kedua. Saya baca ulang ya. Pura seddi wettu nasiruntu sibawa tau matoa ini. Ini tadi bagian B. Niga tau natulung. Jadi jawabannya ini. Tau toa, itu nomor bagian B. Kemudian bagian C, magi namitau. Iyaro tau tomatoae maittani melo mallimbang, malliweng, naekia mitau'i saba, ini sabae. Ini jawabannya, adik-adik, bagian C. Maega kendaraan lao lisu. Jelaskan, adik-adik, kenapa sang nenek takut menyeberang? Jawabannya adalah maega kendaraan lao lisu atau banyak kendaraan lalu lalang. Oke, bagian C. Kita pindah ke bagian D. Aga natulungngi tomatoae iyaro anak-anake? Apa yang dilakukan anak-anak itu kepada si orang tua? Jawabannya tentunya, ya, membantunya menyeberang, ya. Oke, kita cari bacaannya lagi. Maega muto, maega muto tau lao lisu mitai, naikia degaga mattulungngi. Ini yang ini. Aga natulungengngi ini. Iyae lapong anak-anak massi nyawana mitai lapong tomatoa. Ini. Natulunni tomatoae mallimbang malliwe bata tana. Ini bagian D. Oke, kita lihat bagian E. Aga pappaseng kiruntu pole ri caritae? Artinya apa? Apa pesan yang dapat ditarik dari cerita di atas? Ya, yang pertama, pappaseng yang kita dapat jumpai di sini, iyanaritu ini. Ini ya. De napile-pile tau maeloe dinatulung. Artinya, dalam menolong orang, kita tidak boleh pilih-pilih orang. Itu pesan yang kita dapat dari cerita. Kemudian bagian F, teppui sipa makessingnge napunnai iyaro anak-anake. Artinya apa? Sebutkan sifat yang dimiliki dari si anak tadi. Ya, tentunya adalah suka menolong, ya. Jadi, kalau dalam dibahasa Bugiskan, artinya suka, napoji mattulung. Napoji mattulung. Kemudian nomor 2. Ini nomor 2. Okiki lating iyaro abbacangnge puraiki baca. Nomor 2 ini kita diminta untuk menulis bacaan ini dengan huruf Latin. Ya, dengan huruf Latin. Bagaimana adik-adik? Siap? Atau kakak bacakan lagi? Oke, kita bacakan lagi sama-sama ya. Kita lihat judulnya. Jadi siapkan pulpen, kakak bacakan, adik-adik menulis Latin. Yang pertama judulnya Anak-anak Makessingnge ri Padanna Tau. Anak-anak makessingnge ri padanna tau. Oke, sudah ya. Bagian kalimat pertama. Ri seddie wanua. Saya perbesar dulu ya. Oke. Ri seddie wanua. Ri seddie wanua. Engka sitau anak-anak sana kessinna. Saya ulangi, ri seddie anak-anak, saya ulangi, ri seddie wanua engka sitau, engka sitau anak-anak sana kessinna, sana kessinna, ri padanna rupa tau, ri padanna rupa tau. Oke, kalimat kedua. Iyaro anak-ana'e, iyaro anak-ana'e de'na napura, de'na napura napeddi-peddiki, napeddi-peddiki nyawana indo'na, ambo'na, silessurenna, pada topa ri silona. Napuji, natulung padanna tau. Napuji, natulung padanna tau. Mudah kan adik-adik? Gampangmi. Oke, lette'ki si ri paragraf kedua. Kita pindah pada paragraf kedua. Pura seddi wettu. Pura seddi wettu. Pura seddi wettu. Kalau di bahasa Indonesiakan, pada suatu hari. Nasiruntu sibawa tau toa. Nasiruntu sibawa tau toa. Nasiruntu sibawa tau toa. Kalau artinya, ia berjumpa dengan orang tua. Lanjut ya, adik-adik. Iyaro tau toae. Iyaro tau toae. Maitani, maitani melo mallimbang. Maitani melo mallimbang. Malliweng, naekia, naekia, naekia. Mitau'i, mitau'i, saba' maega kendaraan lao lisu. Maega kendaraan lao lisu. Lanjut ya, adik-adik. Maega muto tau lao lisu. Maega muto tau lao lisu. Mitataiwi. Mitataiwi. Artinya, banyak juga orang lalu lalang melihatnya. Naekia, akan tetapi, degaga maelo tulungi. Kalau artinya, tidak ada yang mau menolongnya. Lanjut, adik-adik. Iya lapung ana-ana, iya lapung ana-ana. Massi nyawana mitai. Dan sang anak itu kasihan melihatnya. Lapung tomatoa. Lapung tomatoa. Natulunni tomatoae mallimbang malliweng bata tana. Ditolonglah orang tua itu menyeberang jalanan. Oke, paragraf ketiga ya, adik-adik. Pekkuniro caritanna ana-ana makessingnge ri padanna rupa tau. Pekkuniro caritanna ana-ana makessingnge ri padanna rupa tau. Demikianlah cerita sang anak yang sifatnya baik sesama manusia. De' napile-pile tau, de' napile-pile tau meloe natulung. Dia tidak pilih-pilih orang dalam menolong. Dia tidak pilih-pilih orang dalam menolong. Jaji, narekko makkitaki. Jadi, seandainya kita melihat atau menjumpai, iyaregga siruntukki atau bertemu langsung, tau parellu ritulung, orang yang perlu ditolong. Kitulungi, tolonglah. Namutoni, walaupun de' kissengngi, walaupun tidak ditahu atau tidak dikenal. Nasaba idi rupa tauwe, Karena kita sesama manusia, parelluki seharusnya sikamaseang sibawa sipakkatau. Oke, adik-adik, saya kira untuk nomor 2 sudah adik-adik tulis di buku dengan tulisan Latin ya, adik-adik. Oke, kita lanjut ke nomor 3. Iya. Nomor 3, 4, dan 5. Yaitu, okiki lima mattamae ada masukkara bettuanna iyaregga ri laleng abbacangnge. Artinya, tulislah contoh kata-kata sulit yang ada dalam bacaan. Kalau kata-kata sulit ya, adik-adik, ini. Sikamaseang. Simakasiang. Kalau menurut saya, adik-adik. Kemudian, sipakkatau. Sipakkatau, sudah dua. Kemudian, kemudian, yang mana ya? Ripadanna, ripadanna. Kalau saya sipadanna itu sesama ya. Oke, kemudian ini. Malimbang. Ini malimbang. Kalau saya ya, malimbang itu, malimbang itu artinya menyeberang. Kemudian maliwang, malimbang, maliwang. Ya. Itu kemudian sudah tiga, sudah empat. Satu lagi, adik-adik. Kemudian iya. Ini. Ripadanna boleh juga ini, adik-adik. Boleh, terserah adik-adik yang mana. Pokoknya kasih cukup lima ya, adik-adik, sesuai dengan bacaan. Kemudian nomor 4, okiki tellu loroseng ada engkae ri lalenna abbacangnge. Artinya, tulislah contoh kalimat yang terdapat dalam bacaan. Ada banyak kalimat yang ada dalam bacaan ini, adik-adik. Ya, tentunya kalau adik-adik ingin memulai, usahakan sampai titik ya. Titik itu dimulai seperti ini contohnya, sampai titik tiga. Harus diakhiri dengan titik tiga. Jadi boleh diambil dari titik tiga ke titik tiga. Itu ya, silakan ditulis tiga contoh. Bagaimana adik-adik? Gampang toh? Alhamdulillah. Purani pembahasatta, purani ijawab nomor seddi, dua, tellu, eppa, lima. Oke, pappaseng yang pertama adalah situlu-tuluki ri padatta rupa tau. Yang kedua adalah ajaki gaga tapile-pile tau rekko maeloki mattulung. Dan yang ketiga, jangki lupa subscribe channel ini ya, adik-adik. Kemudian, oke, adik-adik, terima kasih saya ucapkan atas perhatiannya. Semoga adik-adik berkenan dalam pembelajaran ini. Saya, kakak, mohon maaf atas segala kekurangan. Sehingga dan adik-adik tak lupa bosan-bosannya untuk berkunjung ke channel Rumas Pakkampi dan belajar bersama kakak dalam pembelajaran selanjutnya. Dan saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada adik-adik yang sudah me-like dan subscribe acara ini. Semoga adik-adik termasuk orang-orang yang pintar dan saya doakan semua cita-cita yang adik dambakan akan tergapai di saat besar nanti. Oke, adik-adik, terima kasih. Salamaki tapada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.